Tingoyamika Mulungu mama uno chifukwa cha kanthawi kabwino kamene ndimafuna kuti m'bale wanga ndikhale ngati ndikupereka yankho la chofunsa chako kuti kodi chifukwa chani kwenikweni munatuluka chipembedzo cha Chisilamu, ndipo kodi mulosi wa m'Baibulo Chisilamu chimapezekamo? Ngati chimapezeka, chifukwa chani inuyo simunasankhe kutsata ndondomeko za ulosi wa Baibulo pa nkhani ya Chisilamucho? Ndiye ndimafuna ndipite mokuyankha, ngakhale kuti funso lakoli linditengera zigawo zingapo zakuti ndipereke mayankho ogwirika bwino. Kunena za ulosi, zoona m'bale wanga, malo ena ndi ena m'Baibulo kumapezeka ulosi wonena nkhani ya Chisilamu. Koma ndimafuna polankhula chichewa changa iweyo undimvetsetse bwino kuti sikwenikweni kuti Baibulolo likulankhula za Chisilamucho pachokha ngati chipembedzo, koma limalankhula za Chisilamu kupyolera mu mtundu wa anthu amene akubadwa ku dziko ndi kutenga mbali ya dziko lina posankha kukhala m'mayiko amenewo, mayiko amene kudakhala anthu amene Baibulo lidawatchula. Ndi kuli mayiko amene chipembedzo chawo ndi Chisilamu. So mwapaderadera Baibulo likamalankhula za ulosi wa Asilamuwo m'Baibulo, sikwenikweni kuti amalunjika kuti Chisilamu, koma amagwiritsa ntchito mayina. Nawo iwe ndine kuti tikhale ngati tikuyankhana, kapena kuti ine ndikhale ngati ndikukupasa chithunzithunzi cha mafunso wafunsawa, mwina okanika kuabwereza chifukwa chakutalika kwa funsolo, kapena chifukwa cha zigawo za funso lakoli, pofuna kuti liyankhidwe molongosoka kuti uthe kumvetsa upirire, chifukwa linditengera nthawi yayitali kuti ndifike kwenikweni kumene ukufuna iweyo. Koma choyamba ine ndifuna ndikupasekaye ulosi wa m'Baibulomu wa zinthu zimene zinditengere kuyankho lako. Tikalowa m'Baibulo timapeza kuti aneneri ambiri a m'Baibulomu ananena za ulosi, koma pofotokoza za ulosi wawo amagwiritsa ntchito zizindikiro, mwina zinenero zachining'a, kapena kuti zinenero zotchula moyerekeza imene ndingayitche kuti symbolic language, kuti tikathe kuapeza Asilamu m'Baibulomu timafunika kuyambira kutali. Chaka ndionena kuti mwina ndikhoza kuyankha nkulekeza padera, osafikira muyezo kumene iweyo ungafune kuti umvetse, chifukwa kukuyankha mwachidule nkovuta kwambiri kufunso lakoli ngati sitingabwere m'malemba ndikukupasa zimene Baibulo linanena za mtundu wa Asilamuwo umene iwe ukunena kuti chifukwa chani sindinakonde kuutsata, kumapanga kuti m'Baibulo ulimo. Koma pomwepo wafunsanso kuti koma nanga Asilamu m'Baibulo alimo?
ndikuti kuyankha kobwerera kopita patsogolo kapena kuti kozungulira kunditengeranso ine kuzungulira komweko kulinga ndi funso lako. Tikaliyang'ana Bible limalankhula muchandanena mwa symbolic language kapena kuti kulankhula kupyolera mu zinenero kapena mu zizindikiro, m'masaini kapena m'masymbols. Ndiye tikamayang'ana za dziko lonse lapansi choyambirira, Baibulo limatipatsa kulankhula kuliyerekezera dziko lapansi. Amayamba ndi kutiyerekezera kuti dzikoli ndi nyanja. Mwa njira ina akamanena za dziko lapansi mu zinenero za ma symbols amatha kulitcha dziko lapansili ndi kuliyerekezera ndi nyanja. Choncho tikayang'ana dzikoli timapezadi kuti Mulungu analenga dziko lapansi. Mukayang'ana pa Genesis chapter number 1 verse number 9 amatiuza kuti Mulungu anasonkhanitsa madzi pamodzi kuti kukhale mtunda. Koma Mulunguyo asanasonkhanitse mtundawo, Bible lomwe lili ku Genesis amatiuza kuti mzimu wake unkafungatira pamwamba pamadzi. Ukayenda kupita m'mabuku ena ngati Yobu chapter number 26 verse number 12 amanena kuti mwamphamvu yake amagwetsa bata pa nyanja. Ukapita pa Isaiah chapter number 27 verse number 1 amanena kuti Yehova adzawononga chinjoka ndi ching'ona chimene chili nyanja. Now, ukapeza kuti kulankhula koma inena nyanja kuti pasa chithunzi choyambirira chonena kuti nyanjayi ndi madzi timaziwa. Koma nthawi zina tikalowa m'Bible nyanjayi amayiyerekezeranso ndi anthu kapena kuti dziko lapansi. Mwachitsanzo akutiuza za chinjoka chokhala m'nyanja ndakuti Yehova adzachiwononga chimenechi. Ukayang'ana ndi chidwi upeza kuti njokayi ndi simbo ya Satana ndiyerekezi yokhala m'nyanja. Nyanjali ndi dziko lapansi. Ndikuti pamene Yehova akunena kuti adzawononga chinjoka chimene chili m'nyanja, ndikuti akunena zakuti Satana adzakhala ndi nthawi yowonongedwa ku dziko lino lapansi. Koma at the same time Satana nayenso ali ndi maonekedwe omwewo aufumu wa chinjoka chokhala m'madzi. Amaoneka ndi saini ya njoka ina imene amayitcha kuti Leviathan chichewa, koma Angerezi amati Leviathan. So mwanjira yomweyo kapena inayo tipezabe kunena kuti kachitidwe ka dziko ndi Bible limangotionetsa kuperewera kwa mtundu wina kumene sikungakhale kophweka kukumva, chifukwa Bible limatizungulira potifotokozera zinthu zimozimozi zomwezo. Now, ana Mulungu kapena kuti inuyo m'bale ndikhulupirira kuti chipembedzo chanu ndi cha Chisilamu chimene chimakhulupirira Qur'ani. Mu Qur'ani kulankhula kwa ma symbols sikwenikweni linalunjika zinthu zambiri. Linangochinena mmene chinthucho chilili, chifukwa kwenikweni ulosi m'Qur'ani ndi ochepa. Koma zinthu zochitika, my events kapena zolankhula za direct zimene Mulungu otchedwa ala analankhula m'Qur'ani, ndiye sikwenikweni kuti linaponya zinthu kutsogolo ngati ulosi. Ngati ulimo
Qur'ani ndi wocheperapo poyerekeza ndi mmene ulosi ulili m'Baibulo. Chifukwa chonena kuti sikwenikweni kuti olemba Qur'ani ankalemba ndi mzimu, koma amalemba ndi knowledge imene Mulungu wawo ala adawapatsa. Knowledge, nzeru, kufotokoza mmene mapiri alili ndi kufotokoza mmene mapiri analengedwera. Na koma Bible likafotokoza zimenezi limalumpha kunenanso zinthu zazochitika za mtsogolo zimene ife tonse timatha kumva. Ndiye ine kuti ndiyambe kukuyankha funso lakoli, undilole kuti tiyambire kufotokoza ku nyanja ngati chisanzo cha zimene ndikufuna iwe ndine tifotokozerane. Now, mmene tikuyenda chonchi ndikuti atumiki tonse amene tikumvera nawo chimene ndikuyankhachi, tiyeni muyende nane ulendo tipite pa nyanja kuti tikapeza asilamu. Sukumva m'bale wanga, iwe ndine mulendo uwu tiye tichoke kumene tiliku tiyende ndi chithunzi cha mzimu ndiye tikayime pa nyanja. Ndiye tikayima pa nyanja tiyambe kuvundukula malemba. Now, nyanjayi timapeza kuti aneneri osiyanasiyana anayitchula m'maulendo ambirimbiri pa zifukwa izi kapena zinazi. Ndiye mmene tikufika pa nyanja pakufuna kukuyankha iweyo ulione kuti nyanjayi sopano tili mu dziko lapansi, kuti imeneyi ndi nyanja koma simbo yoyerekezera kuti limeneli ndi dziko lapansi. Ndiye aneneri monga Danieli, Yohane komanso Yobo anakhalako mbali mwa nyanja mu uzimu akwaonesa zochitika koma zotuluka pakati pa nyanja kuyimira nyanjazo dziko lapansi. Choyamba m'bale wanga taona zinthu izi. Pano tili ndi aneneri onsewa. Sindingakuchedwetse kunena za mneneri Danieli tikamba chifukwa adayimapo pa nyanja m'machapter ake nayiona nyanja mukutuluka zirombo ngati masomphenya a nyanjayi. Now, Yohane anaonanso nyanja mukutulukanso zirombo. Zimene iwe ndine lero sitinganene kuti zinkatuluka pamadzi enieni, koma inali simbo ya dziko lapansi kuyimira nyanjayo. Ndiye tikasiya amenewo tsopano pofuna kuti iweyo tidzilankhulana modula motsatalika kuti timvane. Ndiye kuti iwe ndine lero mmene tayima pa nyanja timtenge sopano Yobo amene anthu ambiri samamtchulatchula ngati mmodzi mwa aneneri amene anaona zinthu pa nyanja. Koma iwe ndine lero tiyambe kuona Yobo ndi cholinga choti tikayambe kufufuza mtundu wa Chisilamu kuti tikawupeze. Ndikuti tikufunika tiyambe kupeza buku la Yobo kumene tiyipeze nyanja imene Yobo akuyimapo. Choyambirira mu buku limeneli la Yobo, iwe ndine ndifuna kuti tiwerenge kuyambira verse number 1 koma tiyenda mpaka tikafika pa verse number 34 pamene pagona nkhani. Mwanjira ina ndi chapter 41 chonse chikufotokoza za ulendo ochitisa chidwi umene mtumiki Yobo adayenda atayima nayenso mphepete mwa nyanja. Tamvera kuti tikayambe kupakasula za mtumiki ameneyo tisanafike pa mavesi oti tiwerenge, ndimafuna kuti iwe ndine choyamba tipezekaye kuti Yobo anali ndani. Yobo anali olemba ndakatulo wa nzeru masiku oyambirira akale kwambiri. Iye adalemba motsatana ndatumiki ena mmalembedwe ake. Analemba mwa nzeru komanso mokhala ngati alemba ndakatulo ngati mmene adalembera Davide number 1,
Yobo analemba mofanana ndi mmene analembera Solomon. Number 2, ndikhulupirira kuti iwe ukubwera nane limodzi. Ndiye timapeza kuti boko la Yobo lili ngati piramidi, kapena kuti ngati pilala yase wopanda olitsogolera, koma palibenso munthu amene amalitsutsa buku la Yobo. Sikumaoneka munthu kutsogolo kwa buku la Yobo, kumaoneka Mulungu yekha. Komanso zimene Yobo adalemba palibe munthu amene anakwanisa kuzitsutsa. Ndikhulupirira kuti iwe ndine tikamayang'ana zimenezi ndikukupasayi ndi background ya Yobo. Now, kodi amene Yoboyi amene satchulidwa kawiri pa masomphenya kapena pa zonena zace zokhuza zirombo zokhala pa nyanja, ine ndikutengera kwa Yobo amene Yoboyi anali kwawo kunali ku Uzi. Malinga ndi Yobo chapter number 1 verse number 1, tipeza kuti Uzi anali pakati pa boda ya Palestine kupita ku Arabia. Sunamve, Yobo kwawo ndi ku Uzi. Tikunena ngani ya Chisilamu pa. Ndeso pano Yoboyi ankakhala pakati pa boda ya Palestine ndi Arabia. Ndikuti Palestina kulowa mu Arabia, iyeyi anali pakati mwa njira ina pakati pa dziko la Khristu ndi dziko la Arabia, limene Arabuyi ndi amene timapeza kuti ndiye kwawo kwa Asilamu. Ndakutengera mneneri ameneyi kuti tsopano tiyambe kuona ngati Yobo kwawo kunali ku Uzi. Tapeza kuti Uzi ali pakati pa boda yakuti mukuchoka dziko lina mukulowa ku Arabia. Ndiye mukamalowa ku Arabia ndikuti mukangoti Arabia mwayamba kale kukhala ndi chithunzithunzi cha Asilamu. Ndiye ndikunena za Yobo. Koma osayiwala kunena kuti ku Arabia kumeneku ndi kumene mwana wa Abrahamu wochoka kwa mkazi wa ku Igupto dzina lache Ishmaeli analowerako. Sono nkhani imeneyi ndi imene tiyipeze kutsogolo kwa ndondomeko zako kuyankha kwanga pa nkhani yakuti tipeze Chisilamu ngati chingapezeke m'Baibulo. Mwana wa Mulungu sitichipeza direct, tichipeza indirect, kupyolera m'mayina a wanthu ndi mapu akayendedwe ka zinthu. Yobo kwawo kunali ku Palestine. Now, akwawo kunali ku Uzi, mmene munali mu boda, kamuzi kauziko kanali pa boda. Mwina tinganene ngati Mwanza ku Malawi kuno, malire. Ngakhale kuti malirewa ndiwo dziwika bwino kuti timachita malire Mozambiki ndi Malawi. Kwawo kunali ku Mchinji, kumene kumachita boda ya Zambia ndi Malawi. Kwawo kunali ku Kalonga, kumene kumachita boda ya Tanzania ndi Malawi. Undimvese m'bale wanga, kwawo kunali kudedza kokhala m'malire wopita dziko lina kulowa dziko lina. Sono boda iyi sinali ya same tribe, inali boda ya mafuko. Osangokhala kuti boda yake ya anthu amtundu ofanana, ayi. Sono pano tapeza kuti anali ku boda. Ndiye kukupeza kuti kumeneko ku Uziko Yobo ankakhala mukamudzi. Uzi ndi boma, koma kamudzi kamene kamakhala Yobo ankakatcha kuti Halauna. Ndiye kwawo kwa Yobo. Ndipo olemba buku la Yoboli timamva kuti ndi Mose mmene anali ku chipululu cha Midian. Tizayisantulenso Midianiyi, tizapezaponso chithunzithunzi chakufanana kutukula kwa maso, kuona maboda ena, kapena kuti kuonanso maiko ena.
mwana wa mulungu ngati ndi choncho ndekuti mkulu ameneyi anali wakummawa kwa nyanja ya Galileya. Pamene pasipano uyambe kumva kapena ndinene kuti Uzi wachita boda ndi ku Palestine, koma mkati mwa kamuzi ka Uziku muli dziko la Uzili kuli kamudzi kamene kakutchedwa kuti Halauna, kumene kuli kwawo kwa mkulu ameneyi. Ndetso pano ngati ndi choncho ndiye kuti tikayang'anabe mapu ndiye kuti mkulu ameneyi amakhala mdera chakummawa kwa nyanja ya Galileya. Ndiye kuti ngati kutakhala kuti Yobo amaona masomphenya a nyanja, ndikutheka kuti nyanja yapafupi ndiye inali nyanja ya Galileya, chifukwa ndi kufupinso kwa midzi ndayitchulayi. Komabe monga taona kuti Danieli anaona zirombo zinayi zikutuluka m'madzi ndi zirombo zina, Yohane nayenso adachiona chirombo chikutulukanso m'madzi. Ndiye kuti anthu awawa Mulungu akuatengera mnyanja anthu atatuwa. Ndiye Yobo uja tampeza kunena kuti nayenso akuona madzi. Ndiye kuti amutenga amuyika madziwa ndi dziko lapansi, koma osayiwala kuti ali ku boda, uku akuona Arabia, uku akuona Palestine. Kamuzi ka Halauna kaja kamene mapu ndi mbiri kakutiuza kuti kunali kummawa kwa nyanja ya Galileya. Sanamve ngati ukumva tiyende limodzi, koma ichichi chikhala chichewa ndichofuna kuti uchimvesese bwinobwino, chifukwa vuto lake nawo chichewa chimakuvuta kumva. Choyamba tipeza kuti Yobo uja tsopano wafika pa nyanja paja ndimanena paja kuti iwe ndine tiyende limodzi tikayime pa nyanja. Ndi kuti iwe ndine tayima pa nyanja, kayikhala ya Galileyayo, kayikhala nyanja imene anayima Yobu, anayima Danieli, kandi nyanja imene anayima Yohane, koma iwe ndi chithunzi chakuti umve kuyankha kwanga. Tiye tipite limodzi tiyime pa nyanja. Ndiye tikafika pa nyanja tsopano tiye tipite kumalemba. Sukuona nyanjayi, ndiye tiye sono tibwere ndi Yobo chapter number 41 verse ya number 1. Pamenepa akunena kuti kodi akhonza kukoka ng'ona ndi mbeza, kapena kuti ukhonza kodi kukoka ng'ona ndi mbeza, kapena kukanikiza kalandira wache ndi chingwe. Ndikhulupirira kuti tsopano iwe ndine palibe kanthu tikusiyana m'mipingo, tikusiyana zikhulupiriro. Ukadakhala kuti uli kuchikhulupiriro changa cha Chikhristu, ndikananena kuti pamenepa tsopano tikufunika timve ndi mzimu wa Mulungu. Pamveke pamenepa pamenenso tu pa mfundo yakuti timve ndi mzimu wa Mulungu, ndi pamenenso padapanda mphanda yakamvedwe ka zinthu pakati pa iwe Nsilamu ndi ine. Iwe umachimva chilemba, ngakhale ukabwera m'Baibulo langa likuti tili padawa, umamva chilemba. Pamene ine chilembachi nimamva mzimu, ndikuti kamvedwe ka zinthu ziwiri timasiyana. Iwe ukhoza kungonena kuti adayika mkhate wa madzi, ukungoona madzi, kuti munthu akusamba m'mapazi madzi, ukumva chilemba. Koma at the same time ine ndimva mzimu pa nkhani yofanana. Now palibe kanthu kuti anthu amakutu osiyana takumana nkukambira nawo, koma ubwerekere khutu langa pa verse number 41. Ndicho linga choti timvane mokwanira bwino pamene ndikuyankha
ine ndikukutengera kuti tiyambe kumva ndi khutu la uzimu liti lija ndaliyamba koyamba kukufotokozera kutanthauzira kwake kwa nyanja. Ndakuwuza kuti ndi masimbo amenewa. Ndiye tikayamba kumva chinthu chimenechi ndikuti tsopano iwe ndine tiyamba kulowa nyanjayi. Ndikuti Yobo pano wayima pakati pa nyanja ngati chigawo choyamba chakuti ukamvesese bwino zakuti chinthu chimenechi chinali ngati simbo kunena za dziko lapansi mmene m'dzikomo tipezemo kuti muli zinthu ziwiri zimene zili m'dzikomo. Tipeza kuti muli Ishmaeli ndiye muli Isaki ali mmenemo. Komanso tiyambani kupeza zinyama ndi zirombo kumene tiye atenge asilamu komanso akhristu poyenda limodzi maka mtundu wako wa Chisilamu iwe mbale. Tamvera sopano pamenepa ndakutengera Yobo mundime yanga yoyamba yakufotokoza kwangaku. Yobo wayima pa nyanja ngati mmene iwe ndine tayimira kuti tatengana somono tili pa nyanja. Ndiye nyanja muja Yobo akuyang'ana mkati mwa nyanja ndiye akuti m'madzimo munali chirombo champhamvu kwambiri choopsa. Ndiye akumfunsa Yobo kuti kodi Yobo ukhonza kukoka ng'ona ndi mbeza? Walowedwa kamzimu kachibwanabwana atu Yobo wayima pakati mphepete mwa mtsinje. Ndiye tsopano wanyamula mdzanja lache mbeza. Ndiye mbeza imene wanyamula ija ali ndi cholinga choti akoke ng'ona imene ili m'madzi. Tsono ndimafuna kuti iwe uyambe kukhala ndi chithunzithunzi pano chifukwa cha chirombo choopsa chimene chinali mu nyanja imene iye amaona. Pakufunika kuti paoneke pakati pa nyanja ija chioneke pakati pa nyanja ija chirombo. Ndiye Yobo akuchiona ndi akumufunsa kuti komatu chimene chili m'madzichi ndi chirombo chosausa, kodi ungakoke ndi mbeza ng'onayi? Kazikumveka zimenezo. Ndi akunena kuti ikuoneka kuti ng'onayi yakhala pa dziwepa kwa nthawi yayitali ndipo ng'ona imeneyi yakhala ikuthanthatu nthawi yayitali. Ndi chithunzi chimene ndikuchipeza. Ndi akupita Yobo ndi cholinga choti akakoke ng'onayi imene yakhala ikuthanthatu ku dziko lapansi. Wokondedwa omvera, ndimafuna kuti tsopano uyambe kuona chithunzi chosausa kwambiri cha Satana mdierekezi wokhala ndi simbo ya ng'ona koma ali mkati mwa madzi. Ndiye obwera pamwamba pa madzi ndatumiki Yobo iwe ndine tikufuna kuti tichotse chirombo pakati pa dziko tichiweze. Ndiye chipangizo chimene Yobo akuponya mkati mwa madzi ndi chimene tsopano chikumpasa mafunso okayikira. Mulungu wayamba kumufunsa munthu wachibwanayo pa verse number 41. Sakuwerengera kuopsa kwa chinthu chimene chili m'madzimu. Mpingo wa Mulungu, abale ndi alongo, ndimafuna kuti choyamba titakhala ndi chithunzithunzi chakuti mmene tifuna kupanga zinthu za Mulungu. M'bale wanga, ndikufuna kupeza zinsinsi zothana ndi chirombo, zothana ndi mdierekezi. Sipakufunika kuti anthufe tikhale ndi zipangizo zosakwanira kuthanirana ndi Satana. Ambiri oyitanidwa abwera ku nyanja ya dziko lapansi ngati atumiki mmene Yobo wayitanidwira. Zambiri mwa zipembezo ziwiri kapena zitatu zipembezo zikuluzikulu mwachisanzo ndike Chisilamu ndi Chikhristu, tonsefe tapita pa nyanja. Shehe ndi mbusa tili ku nyanja. Cholinga chake timanena kuti tikufuna kuthana ndi Satana, koma kayobolizimu koma pita kukathana ndi chinthu chachikulu tilibe zipangizo zoyenerera kuthanirana ndi Satana. M'malo mwake ambiri akuonongeka. Tsono pano tampeza Yobo
wapita pakati pa nyanja imene akufuna kutulusa pakati payi sakufuna kutulusa nsomba kapena themba, muli ng'ona mkati mwa madzi. Ndiso pano dzanja la mtumiki, chipangizo chimene akufuna kugwirisira ntchito pothanira na Satana, nchimene chikupereka chenjezo pa verse number 1 ya 41 Yobo. Inenso mmawa uno nimafuna kuti ndipereke chenjezo uku ndikukuyankha iwe, komanso ndikuchita ndatumiki ku dziko lonse lapansi, komanso zipembedzo kuti makosana mukudziwa kuti padziwepa pamenepa pali ng'ona. Sono chimene chikumadabwisa kwambiri ndi mmene anthu okathana ndi ng'onayi akuchitira. Ambiri mwa matchalichi akukanika kuthana ndi Satana, koma anabwera kudzaona ng'ona osati kudzaweza ng'ona. Nimafuna mbwereze, pali matchalichi amene tapita limodzi ku nyanja, atumiki amene tonse tayima m'mbali mwa nyanja, kodi tikupita kokaona ng'ona kapena kukathana ndi ng'ona? Mwa njira ina tikupita kokachosa Satana, tikupita kokathana ni wanthu amene anagwidwa ndi Satana kukapulumutsa, kuti tikachosa ng'onayi paziwepa wanthu atunge madzi mwabwino, kapena tikupita kokasewera ndi ng'ona? Now matchalichi mwana wa Mulungu amatsegulidwa ku dziko lapansi. Msilamu m'bale wanga wanifunsafunso, mizikiti imatsegulidwa ku dziko lapansi, mashehe amasankhidwa ataphunzira kuchoka payamba mpaka kukamaliza mmene angachitire. Koma tonse pamodzi tili ndi kuyima kofanana kumene Mulungu ali nako kwa ife. Choyamba, ambiri ngati Yobo timadziwa kuti panziwe kapena kuti pa nyanja pa dziko lapansi Satana ndi amene akutakataka nkumaononga mitima ya wanthu ambiri. Ndiye Mulungu amatuma atumiki ngati Yobo, tiyeni kumbali kwa nyanja mukathane ni chirombo mdziko. Ndi pamene inu ndi ine tsopano timapezeka kuti tayitanidwa. Koma tikayitanidwa, shehe wayitanidwa, mwalimu wayitanidwa, mbusa wayitanidwa, tonsefe tikuyima m'mbali mwa nyanja. Koma tsopano zida zimene tingakakolere ng'onayo ndi zimene inu ndine tingasiyane. Mwachisanzo, tonse timadziwa bwino kunena kuti Yesu Khristu atabwera ku dziko lapansi adadzathana ndi mphamvu ya mizimu, ndiye kayo ankaloza ndi chala mizimu ndi kutuluka. Ndipo okhulupirira Yesu adayenda yimozimozi nachita za mphamvu zazikulu zimene Ambuye adawapatsa kolingana ndi ndondomeko ya zida zimene Mulungu adawapatsa, zimene iwonso adatenga pofuna kukakoka ng'onayo. Now pali matchalichi amene anthu amatha kulowa nawo paziwe. Kunena pachalichipo osakwanisa kuyivula ng'ona kapena mbola ya chimoyo pakati pachalichipo, nkumakasevera pomwepo chifukwa zipangizo zimene ambiri aife tatenga kuti tikathanirane ndi ng'onayi ndi zosalongosoka. Ndiye Yobo akufunsidwa ndi Mulungu. Choyamba akunena kuti, kodi ukhoza kukoka ng'ona ndi mbeza kapena kukanikiza kalandira wache ndi chingwe? Mmene mudziwira inuyo asozi kufika pa nyanja, mmene tikupeza kuti muli ng'ona, kodi mungayiweze ndi mbeza? Now this understanding imene ine ndikumva ndi mzimu ndi imene ndikufuna kuti iwe Msilamu mzanga wanifunsafunso tiyambe kumvera limodzi, the same understanding. Ndikupempha kuti mzimu wa Mulungu alowe kwa iwe kuti malembawa tiyambe kumvera limodzi. Number 2, kodi ukhoza kumanga mphuno ndi mululu
kapena kubola nsagwada yaye ndi momba. Now ndimafuna kuti ukamawerenga buku la Yobo chapter number 41 udziona kuti pali ching'ona pamalopa, chirombo chosausa kwambiri. Ndiye tsopano zipangizo zimene anthu atola kuti adzaononge Satana ndi zimene zikupereka mafunso pano, zimene ine mmene ndikutuluka ku chipembedzo cha Satana ndikupeza kuti makosana ambirimbiri ayima mbali mwa nyanjayi kufuna kupha chirombo, koma ndikamayang'ana zida zimene atolera anthu zoti aphere Satanayo. Zimenezi ndi zimene ndikukupatsa kuti uyambe kumva mwauzimu m'chigawo choyamba chakukuyankha kwangaku. Sinkanatha kungolowa chipembedzo chilichonse, ndidayenera kuyang'ana kaye ndi zipangizo zanji zimene zili m'manja, zimene munthu utachitenga ungathe kubolera ng'ona pa dziko lapansi, ungathe kuthanirana Satana. Uja ndidamtumikira kwa nthawi yayitali, ndidadziwa kuti zipembedzo zina zanyamula mbeza, zina zanyamula momba, zina zanyamula milulu. Tamvera, chirombo ichi chikuyerekezedwera pano tikuchipeza kuti ndi champhamvu kwambiri, chimene zipangizo wamba sungathe kuchigonjetsera. Ndikuti udindo wofuna kuwononga Satana, munthu sangampweteke Satana kapena sangapulumuke mu ntchito za Satana mdierekezi kugwiritsa ntchito zipangizo zimene mwina sukulu yakupatsa kuti ndili certificate ya ubusa, ndi mbeza imeneyo kuponya pa nyanja kuti mukakole ng'ona. Zotsatira zake ncha Satana mdierekezi ukaphunzira ndikupanga graduate to pastorship, mbeza imene uli nayo mdzanja. Ambiri akudalira zipangizo ngati zimenezo kuti aziponya pa nyanja. Ndiye taona timbeza tama certificate akubusa, ng'ona imene ikudula umwetula pa gwetsera m'madzi. Inu mwaona chifukwa chiyani abusa wajada agwa? Chifukwa chiyani agwa pa tchimo la chisembwere? Chifukwa chiyani akumazemba nkukamwanawo mowa koma ali mtumiki? Ayi, popita pa nyanja anatenga mbeza kuti akawezera Satana. Nkhani yosausa, simungapite kokaweza ng'ona mutatenga zida zimene zasulidwa ndi anthu kuchoka ku west koma iwo anthu obalalika. Nkhani iyi ni yayikulu kwambiri m'bale wanga. Ichichi chinali chisankho changa choyamba mmene ine ndivuka m'manja mwa Satana. Kodi nchipembedzo chiti chimene chingayimire ngati chida? Chifukwa ndikuchokera ku madziko omweko ndikudziwa kuti madzi mu dziko lapansi muli ching'ona chachikulu. Yobo wachiona, inenso potuluka ku chipembedzo cha Satana nachiona kuti ni champhamvu kwambiri, wochigonjetsa basopo asatenge mbeza, mululu kapena momba, chifukwa chikopa chake ndi champhamvu kwambiri chimene mombawu ndi muvi. Kuti nkhale mutati mwazika vo chimanjanja nkunja njira kunja, chikufunika chipangizo chokwanira kuti ndikagonjese. Mchaka mumapeza kuti ambiri amene adatuluka chipembedzo cha Satana ndili ndi ndandanda wa mayina pano. Gulu la Nafadhai Gwalazimba, achina Austin Makasa, makosana amene adankonda Satana. Tamverani makosana, potuluka chipangizo chimene adaona kuti agwira pokafuna kuthanira na Satanayo idali mbeza kapena momba. Yobu akufunsidwa mafunso, walowetsedwa mu khoti koma padoko. Kodi padoko lino limene takumana la dziko lapansi ana Mulungu mudalira cha? Pakuti anthu ambiri akudalira zinthu zimene Satana akhoza umwetula kapena kuyerekezera ngati mbedza. Inu simunamve kuti abusa adiploma wagwa? Simunamve kuti abusa masters wagwa? Tunena pano wena ali kumaphunziro, koma kumaphunziro komweko nkhani yosausa. Chifukwa chake ncha akukatenga zipangizo zimene sangakwanitse. Panali mbiri ina
muzakazanga yomvesa chisoni kwambiri imene idachitika ku Assemblies of God Theological. Vanthu adampeza mbusa mu korido atasisa hafu ya nzimayi nzawo, wina akaphunzira ubusa, wina akaphunzira ubusa, anagwira mkorido mwafunsaji akwera adali bwana pa Assemblies of God zaka zimenezo. Mufunsaji na Stephen Banda makosana amene akukalamba ndi uthenga wabwino, mukafunse kusukulu yawo adagwira mbusa adaweramisa nzimayi mkorido. Chidavuta nchani pa theology munthu ukanika kuti akagwira mtima mpaka kufunsira nzimayi nikufuna kugwirira mkorido mpaka adamudula mbusa ameneyo. Mukafunsa history imeneyo akakuwuzani chifukwa ndi zipangizo ngati mbeza zimene timadalira, zipangizo ngati momba zopatsidwa kuchoka ku vanthu pa nyanja ino pa doko lino pa soap, chifukwa chirombo chili pa madzipa sichikufunika mbeza. Yobo munthu osagwira mutu iwe, kodi ungaponye mbeza? Verse number 1. Nkhani yosausa muponya chani kuti mukavule, pakuti ndikuwaona padokopa odalirika vanu hangopachika mtanda chimwinji wavala anyamula kauje nikofukizira lubani kupa kausi kali pwe. Uganiza kuti ungawombole munthu amene wagwidwa ni imfa ulendo ku Gahena nikamphika kalubani pokupiza pamwamba pa bokosi? Muponya mbeza bwanji pakati pa ching'ona chachikulu ngati chimenechi? Iwe nsilamu nzanga usatayike. Milupanga lakuthwa luponya Yehova pano lidzicheka iwe kwina kuli kucheka ine mwini, lidzicheka nsilamu lidzichekanso mkhirisitu. Ni Mulungu olankhula zinthu zimenezi. So vesi limeneli likutipasa chithunzithunzi cha chirombo chokhala m'madzi. Ndiye chirombocho mukuphunzira kwa chiwiri ndi chimene chitipatse mitundu iwiri. Chirombo chokhala pa madzicho ndi chimene chitipatse mitundu iwiri ya asilamu komanso akhirisitu. Ifo tipezako Isaki sakumva munthu, tipezakonso Ishmaeli. Tamvera verse number 3. Verse number 3. Kodi idzachulutsa mawu akupembeza mwa njira ina, ng'ona imeneyi ikakuona ni zipangizo zimene mwanyamula kuti muthane nayo. Muganiza kuti ng'ona ingaweramire ma certificate au busa, ingaweramire ma announcement au busa? Muganiza kuti imene imaopa? Si maopa. Ndi chifukwa chake mukapeza kuti iwo amene adayamba bwino sadamalize bwino ulendowu, chifukwa zipangizo zimene ife timazitama nazo ma PhD machakuti zimene dziko limapereka ndi mbeza chabe zakuti mukaponya madzi zingomwetula mukachita tsoka chimangogubizira iweyo m'madzimo terapompo sala ni mkanjo ni certificate pakoma, koma Satana utakanika kumugonjetsa. Sono kodi uganiza kuti ng'ona imeneyi ingakupembeze? Chimene Yobo akukambirana ndi Mulungu pa nyanjapa ndimanena kuti chapter number 41 ndi chingwe chopota chimaoneka green red koma chimapanga chinthu chimodzi. Mbali inayi chikamafotokoza chapter 41 chimafotokoza ngati ni Mulungu akudzichemerera kuti iyeyo ndi chinthu champhamvu musasevere nacho. At the same time mumaona so Satana kuti mukamafuna kuchita naye musamachite mwamasevera, ni chirombo chosausa kukola kwake. Nene moona pano chirombo chosausa kukola kwake mchovuta kuti chikakole ambiri pofuna ukakola mpaka lero sadabwere kudoko. Ankayembekezera kuti akapita ku America chakuti university nkukatenga makalata atanyamula zimakomentale za ndege bweretsa ku Malawi adzakhala opulumuka ni upulumutsa wena, koma atabwera atadyedwa. Chikristu chawo chidamezedwa, adapita ku nyanja koma atanyamula mbeza mdzanja.
So verse number 4 ikunena kuti kodi idzapangana ndiwe kuti uyitenge ikhale kapolo wako wachikhalire. Verse number 4 akumufunsabe Yobo funso, mmene wayionera nyanjayi ndi imeneyi, mmene wayionera ng'ona pa madzipa, ndikufunse funso, kodi ukuganiza kuti ingapangane ndiwe ng'ona imeneyi, iweyo nuyitenga ng'onayi nkukhala kapolo wako, kapena iweyo ndi amene ukhale kapolo wa ng'ona imeneyi? Mafunso ovuta kwambiri amene dziko lapansi natumiki ochuluka akukanika kuyankha pa khoti la pagombe la chapter 41 ya Yobo. Funso verse number 4 kodi idzapangana ndiwe ng'onayi chipangano chake pakati pa iweyo Satana, mwagwirizana kuti amene ati akhale kapolo wanzake ndani? Mmene niuoneramo khala ngati mwasayinira atsogolera mipingo kuti dziko likhale kapolo wa Satana, chifukwa Yobo akufunsa mgwirizano wanu mmene mukupangana, amene ati akhale kapolo wanzake ndani? Pa gombe lino la dziko la Malawi ndani amene ati akhale kapolo pakati pa awiriwo? Mugwirizana kuti cha kumakhala zipangano mtsakati manena kuti mipingo ina. Verse number 4 zipangano zina zimene mipingo inkapangana ndi Satana tidaona ni maso migwirizano, timaona masigineya azipangano za mpingo ndi mabungwe, chipangano cha mpingo ndi boma. Koma funso verse number 4 kodi udzapangana ndiwe kapena kuti ng'onayi idzapangana ndiwe kuti uyitenge ng'onayo ikhale kapolo wako? Sakumva wanthu ndibwereze pakuti ichi nchichewa chowerengedwa ni mchawa. Ndibwereze pa kodi idzapangana ndiwe kuti uyitenge ikhale kapolo wako wachikhalire? Mapangano ana Mulungu mmene tafika pa gombe lino la nyanja yosiriza ya mtunda womaliza, zipembedzo zikusayinira mgwirizano wosati kuti dziko likhala kapolo wa chipembedzo, koma migwirizano ndi ma secret document amachalichi wanu ambiri. Verse number 4 asayinira kuti chipembedzocho ndi chimene chikhale kapolo wa dziko. Mchaka mukuona malamulo akuchoka kuboma kupita kuchipembedzo kukamveka zikhwete wanthu chalichi munkapangana ncha mmene munkatsegula chalichi chanucho munagwirizana kuti inuyo boma ngati ng'ona mudzakhala mulira boma kapena lidzalamula iwe. Sopono zikuziwika ma 23 century muno taona kuti kodi anyamata inu popangana mudapangana kuti ife ndamene tikhala akapolo ang'onayi? Zadziwika chifukwa mmene atiponyera masanitizer tizichapa m'manja polowa chalichi chonche kuyambira bishop a president kaya ni union kumwambako nonse uvomera mwayaluka tadziwa zimene mudapangana. Eti mudapangana kuti ife tikhala akapolo. Ine sinuvomera ukapolo umenewo. Nimayamba ndayiona signature, nimama ndaona papepala. Kodi mgwirizano umene ndikupanga ine ni chalichi, mgwirizano umene ndikupanga ine ndi mpingowu amene ati akhale kapolo wanzake ndani? Ngati nizonigwira ukapolo tilekane pamenepo. Ana Mulungu tamverani, taudziwa mgwirizano uja kuti munagwirizana zoti inuyo mukhala kapolo. For Yobu akufunsa 41:4 kodi idzapangana ndiwe kuti uyitenge ng'onayo ikhale kapolo wako koma wachikhalire? Tsono iyi ndi ngozi yayikulu kwambiri ana Mulungu imene ikuchitika. M'bale wanga Msilamu tamvera, chipangano cha pa verse number 4 ndi chimene uzikachifunsa chalichi chako.
kodi chisilamu chakocho ni kapolo wa Satana kapena ichocho nchimene chikumulamulira Satana? Ukapeza kuti ayi migwirizano imene masulutani akusaina mu 24th century mmene tikuyandikira ku New World Order, masulutani akusaina zotani? Ndizosainira kulambira ng'ona pa nyanja. Inu mwaona anyamata amenewa akuuluka ulendo kwina kwake ku Vatican kukasainira mapangano ota kuti akhala akapolo a Satana ndiyerekeza. So migwirizano yambiri ya matchalichi. Ndeso pano ni uyankha chigawo namba 2 chakufotokoza kwanga. Sinalowe Chisilamu chifukwa cha mgwirizano umene ulipo pakati pa Satana kuyimira kaya ni boma, pakati pa Satana kuyimira kaya mabungwe, kaya kuyimira kaya African Islamic chakuti kaya OAC kaya IOIC. Mulimo nsemo mmene migwirizano ya mabungwe amenewa imakasainirana zipangano ni Chisilamu. Ine niudziwa kuti zipanganozo zimakhala zoti Chisilamucho chikhale kapolo wang'onayi. Mukana kuti sada kugwirani ukapolo ma America asilamu ino aluya ino kukuyikirana asilikali zaka 41 akuyendayenda pa nyanja Saudi Arabia mulipe ajammati makafiri kuti sada kugwirani ukapolo. Si awa lero akaphwanya malamulo a Chisilamu. Lero tiona thalauza ikuyenda mu Saudi Arabia, mukapeza thalauza yapyetete ikuyenda ku Kuwait, kuja munkati sikumadusa munthu wovala thalauza koma mkanjo okha. Lero bwa mgwirizano umene mudapangana unali wotani pakati pa Asilamu ndi dziko mpingo wa Mulungu? Tikamalowa zipembedzo tidziyang'ana mipangano. Kodi pa mgwirizano agwirizane kuti amene ati akhale kapolo wanzache ndi ndani? Mwana wa Mulungu, tandilole kuti tikumane mu ndime inayi Mulungu akalolanso. Amen. Amen. Mpingo muja tinali kuyenda limodzi kupitiriza ulendo sausa umene tikupita tikayankha m'bale wanga. Taliona vesi namba 4 limene labwera ni funso la mapangano ndi mgwirizano umene tikupangana. Ndimafuna mu vesi namba 4 vesi namba 5 time ndi vesi namba 5 imene ikunena kuti kodi udzasewera nayo ngati mbalame kapena udzayimangira anamwali ako kuti ayiwete? M'bale wanga, ndili pakatibe popitirira kukufotokozera ndi yankho ndikufuna uperekali lakuti kodi Chisilamu chimapezeka ku Bible. Ndiye ndili ndi vesi limene lili kumtundako ukuku nkuyalira ulendo wa yankho limene ndikupatse poyerekezera za pa nyanja, pamene tapeza kuti iwe ndine tayenda pamodzi ndi Yobo ndipo tafika pa nyanja mphepete mwa nyanja. Ndiye tikulandira mafunso amene tikuchitira pa nyanjayi, chifukwa mmene tafika pa nyanja tapeza kuti madzi ali gwedegwede kuti pansipa pali chirombo choopsa. Ndiye tampeza kuti Yobo wagwiriza mbeza. Ndiye akumfunsa pa vesi namba 5, kodi udzasewera nayo ngati mbalame kapena udzayimangira anamwali ako ayiwete? Mafunso awa ni opweteka kwambiri chifukwa chiopsezo chachikulu kwambiri chimene Mulungu akuchiona kwa mtumiki Yobo ndi njira zimene akutsata pofuna kuthanirana ni chirombo chotchedwa ng'ona kuyerekezera Satana. Chimozimozi kuti ni njira ziti zimene tikuyesera kuti tikathanirane Satana ku dziko lapansi. Inu mwaona mnyengo ya kumapeto ino anyamata amene ayima padoko mmene akupezera njira zofuna kuthanirana Satana. Kunjaku kuti kuli zigubu za madzi akuti kuthanirana Satana. Wanthu akuapatsa madalamu amadzi alidzikamwa muthana Satana. Zikuchitika wanthu kumene kumichere mukapita kopemphera akunena kuti ukabweresa mchere
ukathana ndi mchere wena kuti ukabwerese likofi wamkulukulu chitini chikulukulu kukampasa mtumiki akangotenga supuni imodzi kukumwesa likofi lina losunga ku nyumba alidyera. Nkhani yosausa. Chifukwa chani okondedwa? Tikupeza njira ziti zoti tithanirane Satana. Inu mukuona kuti njira zosiyanasiyana zabuka mkati mwa ulendo umene tikuyenda popita kumwamba. Kusonyeza chani okondedwa? Kunena kuti mmene tafika pa gombe lino tikulandira mafunso amene Yobo anali kufunsidwa ndi mafunso omwewa amene nimati Mulungu akutseguleni maso mutaona njira zimene atumiki ndi matchalichi akutsata kuti akathanirane Satana. Mwaziona inu. Tili ni maprofeti ku dziko lapansi, njira zothanirana Satana. Nenera koopsa. Wena kusambwatika malilime tunena pano abodza ochokera ku Rema. Lipapapapapapapa njira zothanirana Satana. Tutsata njira zanji zoti tithanirane Satana. Kuli njira zosiyanasiyana zimene mukaziunika mukapeza kuti ndi zimene zapanga matchalichi ambiri pa gombepa. Nayo 7 ali njira yace yothanirana Satana. Asembule ali pomwepo kathana Satana. Naye Waanglikani ali pomwepo atanyamula kamphika kake kautsiko kafukiza. Chinkanjo chili mpaka umusiku chinkanda. Naye Nsalamu wanyamula chinkanjo chake khofia wavala. Kudzanja linali kulita subiri. Ulendo kunyanja kukathana Satana. Nkhani zosausa. Mikhate ya madzi. Wena ni zigubu monga tanena ma 5 lita. Mukamabwera akantiga. Mukamabwera uchalichi. Madalamu upungulira madzi kuti tikasambe. Thana Satana. Wena nzimafuta umwetsana maoiro. Hadi mumwe mafuta amene wanda anointi oiro. Kuyesera njira zambiri zosiyana zothanirana Satana. Mukapita mtauni munde kudatuluka ngalawa ina yochoka kumadzulo kwa Nigeria imene inabwera mmasitika. The year of 2020 prosperity. The year of 20 chakuti kutchula zaka kuti muyamba Mulungu. Nkhani yosausa kufunsa sitika yoti mmatepa galimoto akuti igulitsidwa imeneyi kugulitsidwa pa auction. Vantu kumagula 1,500,000 kugula sitika bongo ikapo pambuyopo kuti 2020-2024 ni chaka cha anthu opambana. Nkhani yosausa. Funso lakuti ni njira ziti zimene tikuthanirana Satana pa gombe limeneli. Yobo akufunsidwa mafunso amene Mulungu akundifunsa ine, akufunsa iwe, akufunsa mamembala amene tabalalika mzipembezo, amene taenda ulendo limodzi mmawa uja ndi Yobo. Nyamata wafika pa gombe la nyanja ndi akuona pansi pali ng'ona, mdzanja mwake muli chingwe mbeza. Yehova akuchenjeza, akudziwa kuti Yobo akachita masewera adyedwa. Akuti Yobo tayimakaye. Verse number 1. Kodi muponya mbeza kukola ng'ona Yobo mwatani? Kodi muponya movie chikopa chokakala ngati chimenechi mwatani? Kodi muponya mululu? Muponya mmene mumono? Kuti mukakole ng'ona Yobo munthu wa nzeru zabwinobwino mwachita bwanji kodi? Muganiza kuti mungathane Satana nkaphukusika shuga, kaphukusika mchere, kaphukusika oilo, kachitiga kamadzi mwatani kodi Yobo? Anyamata Yobo, zizukulu za Yobo masiku akumapeto. Njira zimene tikufuna kupezera zozizwa zothanirana Satana okondedwa zafika pobalalika. Nkhani yosausa. Sikale tsopano Satana akupezera wanthu njira zomakhala ngati mukuthana Satana. Koma verse number 4 mukumakhala sompangano. Koma verse ya number 5 m'bale wanga paulendo wokayankha funso tili pa nyanja pano chifukwa pali chirombo chotchedwa ng'ona chimene chitipatse mayankho akupezeka
kwa nsilamu m'Bible ndati apezeka koma kupyolera kumayina mozimbaitsa. Tamvera mpingo wa Mulungu chikuti bwanji pano. Verse 5, kodi uzasewera nayo ngati mbalame? Nena ng'onayi, usewera nayo ngati mbalame? Mene tiwonera pa TV wokondedwa, wena ni wajama litumizira zithunzi akuti kuthana Satana, koma zimabokoshene ntchalichi akuti umenya makiki, umenya Satana. Nkhani yosausa, kodi mungathane nayo ngati mbalame? Maulendo amene timapita ku Saudi Arabia kokatenga usulutani, kokatenga ulahaji, amafika kumalo kwina chakumalwa uko kumene amatenga miyala akuti the stoning of Satana. Umakhala di miyala kumeneko, anyamata atavala chimalaya shoda ili pa mtunda yosavala miyala kugenda Satana, akuti kugenda amapezeka dera lina la ku Saudi Arabia Satana. Ndi asilamu amatenga ti miyala kukagenda. Kodi musewera naye ngati mbalame? Nkhani yosausa, kodi muganiza kuti Satana ngachoke ndi msuko wa madzi? Nkhani yosausa ukondedwa. Ife taona wanthu akupita m'madzi nutuluka, utenga msuko usamba mamawa, masana, madzulo mpaka cha 5, ausamba pa tchalichi, ausamba pa mzikiti. Koma pakati pa usiku tikumva mbiri, wakhapa uyo wagwira kuchipinda. Kodi muganiza kuti mungachose tchimo m'madzi? Sewera nayo ngati mbalame. Mainda bambo, ni ulendo osausa umene tikuyenda wopita kumwamba, umene iwe ndine tikuyenda kupita ndi chidwi kuyang'ana chithandizo cha Mulungu wakumwamba. Now, verse number 5 ikundipatsa mawu ena akakunena kuti kapena udzaweramira, akunena kuti kapena udzayimangirira anamwali ako kuti ayiwete. Sonkhaniyi ikupita kwina kopita no kodetsa nkhawa, kunena kuti nzachibwana kwambiri mpaka tafika kuti tchalichi usira makanda, wanthu opanda uzimu uliwonse anamwali kuti awete tchalichi. Amenewo ndi amene tasiyira kuti atsogolere kuphang'ona, atsogolere kuwononga Satana. Wana wopanda ndi nzeru zomwe tasiyira anamwali kuti aphe Satana. Napeza ine m'matchalichi akuti tili mgulu la praise and worship anamwali kuti ndi amene mwasiyira tchalichi. Kantundu kobalalika kambado wa makono okhotakhota ngati kameneka ndiye nthawi ya praise and worship, mukuti ndiye yopembeza Mulungu. Mukusiyira anamwali anyamata inu kuti atitsogolere kuchipembezo. Anyamata ake yawa mmene ameteramu atitsogolera kumatchalichi abwino yawa, kuti amenewa achita kanthu yawa akuti wodi ukusiyira anamwali kuti ayiwete. Ng'onayo ibweteka wanthu chifukwa tasiyira anamwali. Wanthu osakhwima nzeru amene adakathamangisana ndi dziko mwapeza akupita kumeneko akuti ndiye apostolo ameneyo, amene akuti ndiye bishop, amene akuti ndiye mneneri, profeti wa mpingo umenewu. Akamatuluka mgalimoto kuyang'ana tcheni chimene chili pa khosi, mwasiyira anyamata kodi kuti akaphe ng'ona. Ulendo osausa mpingo wa Mulungu. Takhala ni pomwepo tipite pa verse number 6. Verse number 6 ya ulendo wa Yobo wautali kwambiri wa mavesi wakwana 34. Ndumene ndikuyenda nawe pofuna kukupasa yankho mchigawo chachiwiri chimenechi. Kodi wopanga malonda adzaitsata? Verse number 6. Kodi opangana malonda adzaitsata? Adzagawana eni malonda? Chifunso chosausa chimene chikukhuza katundu wa dziko lapansi amene tikumpanga mix ku ntchito ya Mulungu.
kumayenda limodzi mmalonda ponsaka ng'ona, kumayenda pamodzi mbizinesi usaka ng'ona, kukachita mapangano amalonda ku bizinesi ya Mulungu. Inuyo ndi ine mukudziwa bwino kulira siya kwinaku kunkakamira cha 10 perekani gwira pakhosi wanthu wafinya osawauza za chipulumutso koma kumauza kuti kuli sidi, mupereke sidi. Ati ukapereka sidi ndiye umakolola sidi yanji okondedwa, kuli chopereka atu cha sidi. Nkhani yosausa. Verse number 6. Kodi opanga malonda adzayitsata, adzayigawana eni malonda. Kodi mmene mukuonera inuyo muganiza kuti kupyolera mbizinesi imene maprofeti mwautsa ku dziko lapansi kumagulitsa botolo la mafuta, ukagula oliva oilo nikuthira mkabotolo mukantiga, nikuthira mkabotolo mkungomatapo dzina lako atwaibu nointi oilo kugulitsa. Nkhani yosausa okondedwa. Kodi mphindu lanji limene tipeze? Kodi nchani? Ndiye funso lakuti mtimabotolo timeneti mmene mukupezeka timafuta tochita malonda nsatana, funso lakuti chikuchitika ncha adzayigawana. Kodi wenewewe wa malonda kupyolera mu bizinesi imene tikuapanga mamembala pa chalichi, bizinesi imeneyi yotsekula zimaofesi zikulu udalira cha 10, bizinesi yanji imeneyi akuti cha 10 tidzipanga kontiloni ife akuchigawana weni malonda. Verse number 6. Kodi mudzayitsata popanga malonda? Kodi mudzaigawana malonda akuchalichi masiku akumapeto? Yobo akuona, Mulungu waonanso pakati pa dziwe limene pali ng'ona. Kodi kuchokera mu bizinesi ya malonda a mitundu mungakwanise kunchosa Satana kuchokera muka bizinesi akamwabutsa kaunenerika kamene aprofeti mwakakamira, kamene abusa mukakamira akuti mpereke sidi, akamuona nzawo ali nkanthu thamanga ukapanga malonda akuti ukapereka sidi chimachitika nchakuti. Kodi nkusidiko nkhani yanji yokondedwa? Mulungu ali pomwepo adalonjeza adzadalitsa wopereka, zathera pamenepo sakunena kuti mpereke sidi ya chibongwetu ichi. Ndiye Bible likutionetsa kugawana kwa vanthu amalonda padoko ndi nyengo imene mipingo ikukonda business ku vanthu. Inu mukungoganiza kuti kodi palibe geni apa. Muja ndayambira kupemphera ine kale osanipasa nkhale uchecheda omwe zavuta pano. Nkhani yosausa chimapemphera atu chimunthuyo koma wayi kungobwera kagalajuweti nkungoyimirira ine line mulendo nabwera pa imene ili panjayo nimagwira ntchito ku banki nthawi yomweyo kupanga dissolve committee kusankha ameneyo kunichotsa ine mwanichotseranji mugawana kodi malonda? Muganiza kuti nanyamata sukulu muwasankha mipingo kuti ayendetse chipembedzo ni ulendo wopita kumwamba? Yobo chapter 41 verse 6 akuti wayi adzayigawananso weni malonda, adzakhazuka pamene tikukafika kwathu, amene mwakhala masekretary achipembedzo through campaign mudzakhavika pamene tikufika kwathu, mudzagawikana kusowa pogwira wanthu amene mwatayitsa chilungamo kuchokera mmakobiri wanu nkupereka ndalama zofuna kusokoneza chipembedzo pakuti mwapezanso azibusa wake achibwana ngati Yobo chapter 41 atanyamula kambeza akuti tikakumane ku ofesi mungachose chiwanda cha msungwana wopaka mkamwa mwake redi iweyo uyepa kaya
mapeto wake m'malo mompempherera ananyamula chingwe m'dzanja, ananyamula mbeza m'dzanja. Abusa waja asisita mbina ku ofesi ananyamula chingwe m'dzanja. Kodi mudzachosa ziwanda awiriwiri mu ofesi nchosa chiwanda chanja abusa? Tikumana posachedwa pamene ngalawayi ikukocheza pa gombe. Anyamata achibwana okocheza pa gombe akuti afuna kuchosa Satana pakati pa nyanja ya dziko lapansi. Koma kuyang'ana machosedwa a Satana wafika podetsa nkhawa. Zikudetsa nkhawa kuti tichosabwa. Kodi mungayichose ni hayi wapa foni. Zivuta zinthu. Yobo verse number 7 chapter 41. Kodi udzadzadza khungu lace ndi ntchito kapena mutu wace ndi muomba? Akupereka zipangizo zimene Yobu akuzidalira ndi akumfunsa kuti udzachita zimenezi ndi ntchito kapena ni muomba wake, kapena mwa njira ina ndi muvi ndi ntchito zimene ukuzidalira. Zipangizo zosiyana-siyana zimene tikuganiza kuti zingagwira ntchito pothana Satana. Mulungu akumutchalenja Yobu kuti sizitheka. Tili pa ulendo ukapereka yankho. Verse number 8. Isanjike dzanja lako ukakumbukira nkhondoyo, sudzateronso. Ukadzakumbukira kuti imeneyi ni nkhondo Yobu, simudzapanganso zibwana zimenezo. Verse number 9. Taona chiyembekezo cha pa iyeyo chipita pachabe. Kodi udzatenga mkamwa nkhawa munthu pakungoyiona? Verse number 9. Ndipo chiyembekezo chako chipita chapachabe. Kodi adzatenga nkhawa munthu pakungoyiona ng'onayo? Kodi ikukutengetsani nkhawa? Zoona ine ndikutenga nkhawa nkayiona mmene yagwedezera dziko lapansi. Sindimaona chimozimozi. Ndikamaona mmene mipingo ikugwera pakati pa nyanja, ng'onayi yayamba kundidetsa nkhawa. Yobu akufunsa, ufunsidwa ndi Mulungu, kodi Yobu uli ni nkhawa? Ukamaona mmene mipingo ikupanganira na zakatemera ni boma, ukutenga nkhawa kodi Yobu? Ukamaona machalichi wajada ali apa mwamba akulumikizana ndandale, kodi ukutenga nkhawa Yobu? Ukamaona atumiki apa mwamba waja akupezeka mmapastala fulateno kulandira ndalama zochokera kwina kwake, anoni dola, anoni kwaja, anoni fund, kodi ukutenga nkhawa? Ukamaona zimenezi, ukamaona atumiki wokhala pa chalichi cha anthu teni wokha akugona nyumba zapamwamba kumanga mafuleti, koma mamembala 5 pa mamembala 10 palibe ngakhale graduate. Onsewo ngogulisa zinango apasika, koma abusa akugula VX chakhumi chachoka kwa ndani. Kodi sukutenga nkhawa? Ukamaona abusa opanda sukulu alibe pogwira penipeni, amene kupeza kwawo mpaka chisi kuchokera muzimene ife tupereka. Funso lakuti kubambino tufizi ni 1,000 chakuti miliyoni yopereka khani yosausa wana 5,720 pateremu mwailenga kuti 1,400,000 yoti mukapereke kusukulu pateremu. Kodi simukutenga nkhawa? Khani yosausa na Mulungu. Tendiyambe kutenga nkhawa malingana ndi atsogoleri imene akuyendesera chipembedzo. Tenditenge nkhawa tikapamva akupita kuma meeting, akakuyitanani kukutumirani kalata tikakumani, kodi mutenga nkhawa? Nkhawa zidathakale kale, chaka chipembedzo chikungophatikana ndi dziko. Nini chenjezo pano, Yeferemu waphatikana ndi mafano, mulekeni.
verse number 9. Akuti taona chiyembekezo chako chapa iye chipita pachabe, kodi suzatenga nkhawa pakuiona? Verse number 10. Palibe olimba mtima kuti adzaiputa, ndipo ndani adzayima pamaso pa ine. Nkhani iyi nanena kuti nkhani ya chapter number 41 cha Yobo ikamamveka amakhala ngati mbali naye Mulungu audzichemerera kuti ndi wamphamvu kwambiri, mbali naye amakhala ngati akutiuza kuopsa kwa Satana, nkhani yosausa. So verse number 10, 11. Palibe olimba mtima kuti adzaiputa, ndipo ndaniyo adzayima pamaso pa ine. Now, mmene tikuyenda mu nkhani imeneyi, mwana wa Mulungu, usatope chifukwa tsopano tikusendera kufupi kuti tikanyamuke ulendo wopereka mayankho. Koma tamvera, Bible likuti palibe olimba mtima amene angayipute, ndani adzayima pamaso pa ine. Zikukhala ngati akunena ni Mulungu kuti adzayima ndani pamaso panga, koma at the same time ikukhala ngati ikuchallenge ni ng'ona, ikunena kuti ndani angayime pamaso pa ine. So mamvedwe a verse limeneli ndimafuna kuti iweyo choyamba utenge kuti ni challenge cha ng'onayo, ikunena kuti ndani angayime pamaso panga, ndani amene angalimbe mtima ku dziko nkukayiputa ng'ona. So chiphunzitso ichi ndikuti tsopano iwe ndine tili pa gombe, azitumiki ambiri mbira ima padoko pakufunika akamuna olimba mtima m'masiku osiriza amene ati agwere pa dziwe kukathana ndi ng'ona. Kaya mukudziwa zimenezo? Ninali ni mnyamata wina ku Australia, ankangomuti Crocodile Hunter, kandigwira mtima. Mnyamata amene yokondedwa amafika pakuti ng'ona kungomuona pamphepete pa madzi, malomo mugwira kuthawa chifukwa ankalowa madzi opanda chida, nkukagwira ng'ona nkuthana nayo ng'ona ikulukulu, amamutcha kuti Crocodile Hunter, mpaka ng'ona zidapangana nkudziwa fungo la Crocodile Hunter. Ngakhale njoka za mchire zikamuona zimadziwa kuti akulu awa sitiwaluma koma atigwira. Mnyamata amene adafali nkabudula kuchire komweko. Koma okondedwa ndimati nene pano kunena kuti lero tikufuna ma Crocodile Hunter auzimu amene tikhoza kulowa pakati pa madzi ndi kuyamba kugwira ng'onayo. Ndani amene adzalimba mtima? Tsono uthenga uwu, yankho ili likutitengera iwe ndine ndatumiki tonse m'masiku osirizano kuyima nawo pa gombe, koma titalimba mtima. Titalimba mtima, mwana wa Mulungu. Tatenti woneni verse number 12. So verse number 12 ndimene ndimati iwe ndine tsopano ndiyambe kuyankha funso lako lija kuti tsopano tipite ku chapter chicha. Ndiye undilole kuti kuchokera pamenepa ndikhale ngati ndikuyambira nso 1 kuti ndiyambe kuyankha mafunso ako aja. Uku ndimayendaku ndimafuna kungokupasa chithunzithunzi chachimene ndikufuna kulankhula.